Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 21 dei nanga 22 dei fu april di e kon de, Saanan o holi wan high level security conference. Tapu a conferentie ya so dan den buurlanden fu Saanan, den kondee a sikisei ya nanga den kondee fu a regio, soseefi anga Saanan o sidon a makandii fu taki abaa veiligheid. DNV, Directoraat Nationale Veiligheid fu a kabinet fu president, o abi a trekkersrol fu a conferentie ya so, na so Granlanti e piki kon de. A ministerie fu Arbeid holi wan nyun suma kon makandaa na tapu 29 dei fu maart di pasa ya so. Na a nyun suma kon makandaa ya den tyari kon a fesi taki na omen wetproducten, omen weti den sende gwe na a se fu DNA, fu seeka a arbeid toli, wookoman toli a ini a kondee ya. Ini den ten di pasa baka ya, da den saka tu wet poti na Granlanti kuutu osu baka fu mu behandel fu naki amba, dati na Wet gelijke behandeling nanga seksuele intimidatie. Na so a ministerie ya e piki kon de. Ala den sama di e holi sani na den openbare wegen na staati tapu, race anga bromfiets, race anga wagi, dan den nanga sikowtu o tuka a ini den dei di de a un fesi e kon. Operatie Veilig Suriname o tuka anga den sama ya so, bika ala sama sabi taki efu yu no abi pampila fu Granlanti, piimisi fu Granlanti fu holi den sowtu sani de na den sitaati tapu, da yu no maki fu du en. A ini den ten di pasa baka ya, da na omen sama e du den sani de. Luku omen sama e kisi mankei, e dede a ini a verkeer anga bromfiets, na so Granlanti e piki kon de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.